Gwiskamanchoù d'ar re n'o deus ket. Petra zo, Elisa? Ar fin. Ar fin peus ket desket? Ha te? Te oar tout, penn-da-benn? An Tasman? Hag an tad ivez? Ya, te? Mali, ya. Met ret eo gant e-kreiz ma oan goude. Ya, ret eo deskiñ mat c'hoazh, hein? Ya. Te? Petra vank dit c'hoazh? Ret eo dit kaozeal? Kreñvoc'h, ya. Ha c'hwi, ar merc'hed yaouank amañ, ret eo deoc'h deskiñ c'hoazh er gêr, hein? Hein? Ha kaozeal penaos? Kre, hein, kreñvoc'h, hein? Ya? Fin un tammig bihan na-tre evidote c'hoazh, hein? Ya, dale mat. Ha petra vank deoc'h c'hoazh bremañ? Ch, eh, chomit! Petra vank deoc'h c'hoazh? Un tammig muioc'h a nerzh da gomz, hein? Ya? Voilà. Hag taolit evezh ivez pa vezoc'h o kaozeal gant an tasmantoù, arabat treiñ ho penn pa vezoc'h o komz, hein? A-hend-all ne vez ket klevet na gwelet, hein? Ya, Kentañ eo mat, e penn kentañ eo ez mat. Da c'houde eo dit ret dit deskiñ mat c'hoazh ar fin, hein? Ya? Visant deus amañ, hag e Flamm, hag e Elisa deus amañ ivez. Visant deus mat. Visant en deus desket mat? Ya? Ouais, trop. Ha te, Elisa? Elisa dañs brav, hein? A zañs brav, hein? Hein? Ya? Mat. Eflamm, te oar peur e rankez mont da kuit d'ober an tasmant? Ya. E, e, e. Lakaat ar gouloù, lakaat sonerezh, ha deuet bremañ. Goustadik, goustadik, n'eo ket er c'hoari bremañ, n'eo ket redek eo. Hein. Allez. Goustadik e flamm, vo ket tamm bevañ da c'hoari. Bon, ket bremañ kuit pa nefe an tri. An tri tasmañ, an tri zas. Poent eo sachañ. Ret eo kempenn mat pep tra er maner. Dizale he deus an dud da welet an traoù. Gouzout a ran ervat. Hag he deus troet a-benn. Echu da frazenn a-raok. Gouzout a ran ervat. Sikour a ran da ziboultrennañ ar skeudennoù. Re vihan on. Nag a boultrenn a vez warno. Antik int memestra. Flamm. Poent eo cheñch an traoù amañ, allez. Poent eo cheñch an traoù amañ. Gwir eo. Gwir eo, tadig. Rigos eo ar sal. Ret eo lakaat livachoù flamm. Ya, ben ar vugale evel-just e ranker ivez ober a-wechoù un tammig an archer ganto peogwir bon deuet int da setu e ranker memestra dalc'h anezho reizh ivez pa vezont ket war al leurenn o c'hoari met bon ar vugale o deus tav leun a startijenn hag n'o deus ket aon da en em ziskouez dirak ar re all quoi, hein. E-skoaz ar re vras a-wechoù a zo lentoc'h un tammig bihan quoi, hein. Met setu a bep seurt a vez kavet e-touez ar re vihan e vez blijadur da welet anezho o tistagañ, o kaozeal. Hag ar pezh zo plijus ivez tamm-ha-tamm e vezont o kaozeal brezhoneg kenetrezo ivez. Peogwir e brezhoneg nemetken e vez graet al labour hag e welan anezho o komz brezhoneg ivez kenetrezo memes. Muioc'h pa vezan e-touez ar brezhoneg neuze quoi. Setu e vije an teatr un doare da zeskiñ mat ar brezhoneg penaos vez distaget, penaos vez Ya, ya. da soñj quoi. Ya, rak e skol pe en o buhez ordinal o deus ket a dro da, da vevañ santimanchoù. santimanchoù e brezhoneg e-giz ma vez en ur pezh-c'hoari. Aze e c'hellan lakaat muioc'h a imor, muioc'h a santimant evit displegañ an traoù. Setu e bevañ e gwir e brezhoneg 'benn ar fin.